Au son de l'infini à la clarté première, éclairant la nature à toute sa lumière, à ces ondes du ciel, à ces astres radieux, notre foi nous conduit loin des blâmes et des dieux. Notre Bible est en vers et toute notre vie est un culte puissant ou notre poésie, et notre religion, notre ciel, notre loi. Noyés dans l'univers, nous n'avons qu'une foi, où Dieu vit parmi nous dans l'immense nature, où le crime est absent, où nulle n'est la nature. Dans notre religion, Dieu unit par l'amour. Le mal fait place au bien, la nuit fait place au jour. Monastère, mosquée, temple, chapelle, église, adorent tous ensemble à l'unique devise. Plus haut nous monterons, plus loin notre regard, repoussera la nuit et bannira le soir. Volant plus haut avec pour nous le ciel de l'aigle, nous verrons l'avenir si radieux et sa règle. Plus haut qu'il faut commande aussi montant toujours, montons bien au-delà des hauteurs de nos tours. C'est un mandat toujours qu'on demeure. Ouais, ça donne des idées. Ah ouais, ça donne un texte. Ouais. C'est un mot d'islam, là. Ouais. Nous sommes dans un royaume où les monts font la loi, où ceux-ci sont puissants contre et tout être hostile. La plume nous guérit des peines et des mois. On écrit, on déclame ainsi des villes à villes. Disciples de Nerval et de Victor Hugo, nous vous amenons faire un tour dans notre monde. Apportez votre cœur, mais laissez votre ego pour l'harmonie, la paix et pour la joie profonde. Qui sait qui dit voix, qui sait qui dit Nyota. Bienvenue, chers amis, dans notre République. Ici, c'est l'Everest et c'est aussi Golgotha. Puisque les mots sont vêtus, c'est heureux et tragique. Soyons ivres, soyons drogués à chaque instant. D'amour, des poésies, nous disons. Soyons ivres, écrivons, attirons, que l'esprit soit content. Soyons ivres des vers, soyons ivres des livres. Une fille à 16 ans, selon ma de 90 ans l'âge, très avancé, forcée par ses parents, devait une victime du mariage sans joie, mariage estime. Chaque jour, ce soleil lui était toujours noir. Elle marchait sans voir et n'avait plus d'espoir. Elle était enfermée, ne voyait plus l'aurore. Les mariages forcés et changent son bonheur. Les mariages forcés et sans paix, sans douceur. Et mariage forcé rend morose la vie. Et mariage forcé ne donne plus la vie. Sophia voudrait aimer, ressentir de l'amour, pour vivre l'harmonie au rythme du tempo. Sophia voudrait aimer et non, à la folie, lui donner tout son cœur, son amour et sa vie. Et mariage forcé et songe sans bonheur. Et mariage forcé et sans paix, sans douceur. Et mariage forcé rend morose la vie. Et mariage forcé ne donne plus la vie. L'amour ne se dit pas, ne se ressent ses vies. L'amour, les sentiments, c'est nous notre esprit. L'amour, c'est la douceur, c'est la vie qui éclaire le cœur, sans forcer. Le mariage est rose, avec le sentiment, avec un amour, le sentiment. Le mariage forcé, le songe à son bonheur. Le mariage forcé et le songe à son douceur. Le mariage forcé rend rose la vie. Alors, récréons des moments l'espérance et pour l'Est du Congo où la mort s'accapare des âmes. Déplaçons jusqu'ici les fameuses Everest pour hisser le bonheur des hommes et des femmes. Et moi, je suis fils d'Ikivu et de la plume d'or. Mes amis, le poème et mon meilleur adepte. Je reviens d'où les gens vivent avec la mort sous un affreux climat que personne n'accepte. Je suis un rescapé des furies, des bénis. Je vis mourir les miens au couteau, aux machettes. Je suis un désolé, un confus, un uni. Je respire l'orage et l'effroi des tempêtes. Mon cœur est envahi par un béant effroi. Mon âme est étouffée, je vais parler au roi. Ils ont levé un mur entre moi et la joie qui, ces groupes de tueurs qu'on n'a jamais perçus. Le soleil du bonheur très loin de moi flamboie. Je suis né du calvaire en des soirs absolus chez moi.
Chez moi, les orphelins pourraient pas les sables, avec pour mari, le poignard du bourreau. J'ai bois la tragédie dans la coupe du diable, le glaive du tueur n'est jamais au fourreau. Chez moi, actualité s'appelle hécatombe. Tuer est-il encore une enfreinte à l'homme? Car la fosse commune a remplacé la tombe. Gigantesque et gorge, je veux parler au roi. Si j'avais le pouvoir de mettre tout à terre au prix de mon soupir, je l'aurais déjà fait. Je vis avec la mort. Ma ville est une ferme où tous les loups-garous habitent. C'est imparfait. Le réel dit bonheur ne connaît pas ma terre, car chez moi, l'habituel s'appelle désarroi. Trempé dans ces fielleux et ténébreux mystères, je maigris du fiel, moi je vais parler. Alors, c'est très, très... je crois que nous sommes en train de conclure comme ça, mais vous sentez... Moi, je l'ai toujours dit, la plume d'or, quand elle preste, oh voilà, on est épaté, on est ballotté par une sorte de choc, une sorte de choc, qui nous pousse tous ensemble, nous qui suivons les gens de la plume d'or, de faire quoi? De les applaudir, ou bien de pleurer. Nous avons ces chocs poétiques là, ces chocs. Nous sommes touchés, nous sommes inspirés comme eux. Et ça, je suis en train de le dire à nos nouveaux poètes. C'est ça notre vie. Nous avons la joie. Vous voyez cette dame ici. Et il m'a toujours écrit sur WhatsApp, j'ai bien l'accusé. Il m'a toujours dit bonsoir mon grand ou bonjour mon grand. Et moi donc, je l'appelle la petite. Elle est heureuse d'avoir appris la poésie et elle est heureuse de se présenter comme poétesse parce que pour elle, c'est quelque chose de particulier. Et vous avez constaté, il a la joie de se lancer dans le public. Si elle te parle, il n'a pas peur du tout. Et je pense que partout où elle passe, les gens disent tu parles bien. Moi, les gens me disent, même parmi vous, ils disent tu parles bien. Or, je parle originairement. Dans la plume d'or, il y a quelque chose et nous disons merci à nos formateurs, nos ancêtres de la plume d'or. Mapson, on les remercie pour cela. Nous aussi, allons de l'avant. La Tristelle, c'est la fille de la plume d'or. Et donc, avançons, nous sommes dans les bons. C'est pourquoi dire. Je suis touché. Hein. Donc, j'ai le même choc comme lui, il a dit que ça faisait 3 ans qu'il n'a pas presté lui. Et moi,